Наци культури кондитерсене те хавхалантарать. Чӑваш тӗррин кунне халалласа Шупашкарти «Планета» кафере ӗҫлекенсем ҫиме юрӑхлӑ чӑваш кӗпи ӑсталанӑ. Тутлӑ экспоната курса тӗлӗнекенсен йышӗнче Надежда Александрова корреспондент пулчӗ. «Планета» кондитерскийӗнче ахаль кулинарсем мар, асамҫӑсем ӗҫлеҫҫӗ тейӗн. Наци костюмне ҫакӑн пек кӑтартни халиччен пулман. Пӗрре пӑхсан вӑл пусма пекех. Чӑннипе вара шалта пыллӑ икерчӗсем, Ҫиелтен мастикӑпа витнӗ. Мӗнпур пайӗ ҫиме юрӑхлӑ. Ҫаннине те, аркине те астивсе пӑхма пулать. Анчах та ҫак илемлӗхе никам та ҫӗмӗрме хӑяймӗ. Раҫҫей маҫтӑр-кондитерӗ Юрий Сиволоб хӑйӗн ӗҫтешӗсемпе пӗрле ҫак асамлӑ ҫимӗҫе сакӑр уйӑх ытла хатӗрленӗ. Малтанласа чӑваш тумне тӗрлӗ кӗнекере тӗпченӗ, музейсене кайса ҫӳренӗ. Хӑйсене хавхалантаракан экспоната Чӑваш тӗррин музейӗнче тупнӑ. Кӗпен калӑпӑшне те, пусма пахалӑхне те чӑн-чӑнни пекех кӑтартса пама тӑрӑшнӑ. Чӑвашлӑх пирӗн визит карточкиех пулса тӑчӗ. Ҫут ҫанталӑк кашни ҫынна йӑх, тымар туртӑмӗсене ҫирӗп аталантарнӑ. Хамӑр чӑваш пулнине эпир шӑпах ҫак тӗрӗпеле кӑтартма пултаратпӑр. Ҫавӑнпа эпир вӗсене пӗрмай усӑ курма тӑрӑшатпӑр чемпионатсенче, конкурссенче. Луиза Андреевна ертӳҫӗ тата тӑватӑ пултаруллӑ ӑста ҫак ӗҫе пурнӑҫланӑ. Ку ҫимӗҫе пылпа техӗмлерӗмӗр. Мӗн пур тӗрӗ-эреш ҫиме юрӑхлӑ. Тӗрӗ кунне халалласа кунта чи лайӑх ӗҫсен куравне йӗркеленӗ. Вӗсенчен кашнинчех наци теми пур. Ҫиме юрӑхлӑ салфетка, Нарспи тата Пурнӑҫ ҫиппи композицисем тӗнче шайӗнчи чемпионатсенче ылтӑн тата бронза медальсем ҫӗнсе илме пултарнӑ. Тӑхӑр ҫул ӗнтӗ планетӑри маҫтӑрсем Раҫҫей чысне Европӑри тата тӗнчери ӑсталӑх ӑмӑртӑвӗсенче хӳтӗлеҫҫӗ. Вӗсен пултарулӑхне пула чӑваш тӗррипе Германире, Люксембургра, Турцире, Словенире тата Черногорире пурӑнакансем паллашнӑ. Чӑваш тӗррине юратакансем, чӑваш ӑстаҫисем тӗлӗнтерсе пӗтереймеҫҫӗ. Ҫак ювелирное искусство темелле. Тортсем, паллах та, тӗлӗнмелле, мӗнле вӗсене хатӗрлеме май килтернӗ. Ӑна пӗҫерме анчах пӗлмелле мар, ӑна хитрелетме пӗлмелле. Ҫавӑнпа мастерсем умӗнче пуҫ таятӑп. Чӑваш кондитерӗсем ал айӗнчи япаласемпе питӗ интереслӗ, илемлӗ, тӗлӗнтермӗш кондитер изделисем тунӑ. Ҫакӑ питӗ асамлӑ, тӗлӗнтермӗш кондитер пылакӗсем питӗ савӑнтараҫҫӗ чӑваш халӑхӗн йӑли-йӗркеллисене малалла та астуса, сума суса пире малалла пурӑнма пулӑшаҫҫӗ. Планета кафере ӗҫлекенсем чӑваш йӑли-йӗркине упраса хӑвармалли хӑйне евӗр рецепт тупнӑ темелле. Чи пӗлтерӗшли ҫак пуянлӑха вӗсем хамӑр ҫӗршывра кӑна мар, чикӗ леш енче те сараҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Михаил Солин.